Sure, different the way we did in 2014. You saw what happened in 2014, you were there. By that time, you were in the enemy camp, so you could not see. You had time radio with your program, let's talk about this issue. Hot something, hot current or something. I think Malawi is far away from calling ourselves a better country. No. Ndezija ndimanena zija until today ine ndikulira ngati mwangamo. I think I'm not alone. Kuti Malawi tidakali pangozi mkaka mwagwera benchenche yomwe icha. Mutani no so. Ife timaona kuti tikalankhulako zinthu ngati zimene zija kusintha sitima kuona komanso chinthu china ine ngati spokesperson nazafika pena pake kuti zimandivuta kuti sitima kumana ngati atsogoleri azipana naine aja koma pafika nthawi zina kuti iwo MCP and UTM akambirana so kumene akukambiranako enafe sitima khala akwera MCP ndi UTM amakhoza okumana amatusa nthawi zinde aya vuto ina yasogole nditi ngati anthu muli mu alliance munagwirizana kuti muzikumana zipani zonse ene mungokumana anthu awiri nokha ndi panepo mgwirizano ulipo ngati ndapa basitinga blemeso Kamuzu potuluka mu alliance forana apanga kale exclude muje mu alliance and yet munthu anali spokesperson ndi akafotokoza bwanji kunja kuti mgwirizano wanena zakuti pamene munthu jasana muitane komene amakambira zinthu zija ndikukhala waboza atu kena tikumana inosa kumana ena osakhala we ati ayi nangasinda amene ndakulu ali kutundapo so atulankhani mukafunsa kuti kodi zimene makambirana amene kundi zotani akuti sitilankhula alliance mumfunse Kamuzu mundi pamene ndokumba andifunse ine koma ine ku meeting uko nalibe yes that's right zimene makambirana ameneko sindikuzidziwa sanandiuze ndiye akauticha ndiye ndibona kuti panopo tafika size yongosere sana zopasana ulemu. That's how you felt. Zopasana ulemu zata? Ndio zasamukapo. Okay. Ani muntu mungamumfuse zinthu zoti yeye sakuzidziwa ankauticha. Chikochitsera penepo naona kuti zimene zimachitika mkati muja mudziwa kuti ulendo cabinet yoyamba munasabwera mu NDPP imene muja imene tukasocha pompanopa I think last year also muliso na so DPP nde atachoka ena amene analinduna amene muja I think akatsonga ngatachoka amene bacha kuwetsa amene acha nde kuda kuti pene pande kuti tikumangira mgwirizano wathu kapena tikupasula ndife naona kuti apa zomangira so mgwirizano palibepo apa zimene chilipo panopo nja kuti ndikuti pali kungopasula nyumbayi kuti igwe basi ndiye naona kuti I think taisesa kupanga mbali yathu thandizira kuti tikepo ndemanga zathu maganizo athu koma munthu umaona kuti kodi zimene ndikukambasi zikulandiridwa kapena sizikulandiridwa okay so anthu zintchito zimene timalocheza zija akafunsa funso kuti kodi sono ntchito zimene chiloweni mboma mu 2020 ntchito zimene zatuluka ndi zingati apereka yankho lili lomveka ngati ndithu so kuti malonjeza nganja ndi kuti timangolankhula so titanguza zonsezi kuizika pamodzi naona kuti I think panopo ifeyo ndi kuti chokhaliranso pamodzi pano kupitiriza kukhala pamodzi pano timaona kuti palibepo chifukwa chake choyenera ababa silinga blame Kamuzu Chibambo potuluka mu mgwirizano definitely ababa samafunirapo so mgwirizano and Malawi linaposisidwa because
poyamba amene amanenera mgwirizano muja amapanga ngati kuti ndi mgwirizano amene ufuna kuthandiza Malawi, koma chachikulu chimene amafuna kwambiri ndi kuti angolowa mbumamo akapange zimene akufuna. Ndiye apapa amene anaionera game Kamuzu Chibambo pokhaso munthu amene ali ngati mneneri wa mgwirizano koma samauza zimene zikuchitika. Anaganiza bwino kungotani kungotuluka mu mgwirizano ndi ndale zakuno imene zimakhalira choncho, ndiye singabuleme Kamuzu Chibambo kutuluka. Zomenyana nkhondo ndi yakatangale. Leadership is everything. Anthu experience awo, anthu experience inayo. China tikumbukenso bwinobwino timangana kuti usogoleri ndi number 1 muchina pena paliponse, kandi mkampani kandi pati kandi mbungwe ndi chani, kuti chinthu chiyende bwino chimafunika usogoleri. Chikalephereka chinthu chija amabulema msogoleri. Sinamvepo mu history kunena kuti yayi kwakuti zinthu zinaenda bwino then kuzanthokoza messenger. Nthawi zonse amanena kuti msogoleri anasogolera bwino. Kumbuke nthawi zonse manena example ya Alexander the Great, amadana ali general amene sanaluzepo nkhondo yayi. Nthawi zonse amachoza Alexander the Great, samachula kaya asilikali amene amanyamula kaya ziwijeni zishangolo mikondo, koma every time amanena Alexander the Great, koma suti anali yekha, analinso ndi anthu ena. So china chilichonse kuti chiyende bwino chimafunika msogoleri aonese kuti ndi msogoleri. Ndi apapa sopano Kamuzu Chibambo asambwaza kuti usogoleri kumalawi kuno ndi ukanika, and sitikudabwa fa kumbuyo kwa sekota khalunena kuti usogoleri kumalawi kuno uli ndi vuto lalikulu kwambiri. Tiyeni tingomva tokha mmene anenera Kamuzu Chibambo ndithu zokhuzana ndi usogoleri kumalawi kuno, kuti kumalawi kuno usogoleri ndi vuto. Yoyendesa zinthu mabusiness successfully. I run a law firm very successfully. Osadi drama za clients. Ulibe mlando kumalawi law society. Kandi fufuze umene kuja zinanga simukalipeza kumene cha mtu anadia drama za clients. Palibepo. Ine kusamala chuma cha anthu ena sikuti ndayamba lero ya. Okay. Ndiru secondary school anadika kala tax prefect. Ndimagwira drama. Ndino discipline yogwira drama sikuti ndayamba lero ya. Okay. Ai. Munthu uzikhala uzisiyanisa iyi drama ndiyanka isiyanga. Bazikhala nditu kusiyana mebata. Yeah. So coming back to my earlier question. Yes. Zinawabika pati zimene munapita nazo mtima ndafotokoza amafotokoza so it's on leadership. It's not just leadership is everything. Okay. Brian, leadership is everything. Zimene tukamba zonse zili hapa. It's leadership. Economy kuti yende bwino. It's leadership. Ntchito zikapezeke bwino mdziko. It's leadership. Kuti mukathane ndi corruption. It's leadership. Yeah. But you see, even kind of corruption, many of went and can you say we are fighting corruption? Can you say that yourself, Brian? We're not fighting corruption. We're facilitating it. We are facilitating corruption. Of course, yes. Yeah. You don't have to look very far. And when I've been another second this message. In another so what's yours meant? So, where are we fighting corruption? Yeah. The good. You remember Panka Kampido Kanyoti Palembede Pakari agreement, legal assistance agreement. Timvesese bwino pamene apo ndithu munakankhula. Imene aboma na Malawi amene kuti asainane ndi lawyers kapena NCA ya Britain. Yeah. Anaguza ile video isainidwa. Inasainidwa. Mpaka pano? Mpaka pano. Wote. Chifukwa cha ndifuso zifusa limeneje. Ndi chifukwa cha. Because it's busy cha muntu ngati ulibe matali wonse. Yeah. Ulibe cholako.
zikanasayinidwa atu koma mpaka pano ayi ndithu anthu akudandaula kunja kuti chifukwa anthu akuona zonsezi kuti ndi tangonamizidwa kulimba ndikatangalizija nangokhala nyimbo amalawi akuona koma kuonanso mene chuma cha dziko la Malawi chikuyendera mene ndalama zikuonongera ndalama misonkho ya vanthu zonsezo amalawi akuona panopo aliyense akudziwa kuti zomenyana nkhondo ndi yakatangale yangokhala nyimbo zopano palibepo zense anthu akulankhula atu kwambiri kangokhala katangale panopa mangoyankhula basi olo papepala koma na nkhondo inene yomenya katangale imenezo tiwaleko foka khala chizuma ndi awo anabwera ndi moto pana anatha and sinto zoti kakupanga zichana chizuma afinga angodikira uje kuti period yawo yithe basi yo angonyamulapo ndalama zawozo kayapa saudi ndoyina apanga deploy ka Ministry of Justice kuti akakhale ka Solicitor General ka PS kwina kwake zimene angodikira papo koma kuti kaya kumenya nkhondo ya katangale ndakayika palibepo chimene akupangapo so ndi Malawi imeneyo ngati zachilendoso ngati no mabishop anenanso mabishop anena zonsezi tamena kuti iyayi panopo atiponya kubaga moyo akutero mabishop utu ndiyo kafika umene kuja kuti sochembekezo palibepo ndi mabishop akalankhula mabishop ndiopsatu kwa basi kuopsa kwake sikuti amaopseza munthu iya koma amangolankhula mwachindunji sathu atiranso yayi so amene ali kumipando hearing you talk madzulo wano hearing mabishop akulankhula kwatulukanso report posachedwa apa la Afrobarometer imene akunena kuti anthu akudandaula kuti chuma sichikuyenda bwino onsewa ngangokhala odana nawo achakwera ndipo Malawi kudana nawo chifukwa chani dziko la Malawi munthu janankondato twete ya tinene chilungamo a Tonse Alliance anthu dana afuniradi zabwino kwambiri kuti alawe mboma anakondedwa and panopa game aita yaoka kwawada amene akwada panopa apangisa ndiokha kuti adedwe otherwise anthu osovota anafunira zabwino ndithu game aita yaoka timu imene cha munthu anasankhana nayo kwambiri ndipo nayo chiyembekezo chachikulu zedi ndiyo tonsewa basi mazizilira kuti tidali nayo anthu amenewo zingakhale zoona zimenezo koma anthu asiopusa atu anthu akudandaula siopusa ayi ndipo you cannot take that support for granted ya anthu so when statements like those ochokera kwa mabishop ochokera mumachalichi and you as a leader of a political party akamabwera if you were in power how would you have reacted kuma concerns amenewo angodana nafe akwatuma ena zimene zija ndi kuti ukukanika munthu wanzeru akazuzulidwa amabwera pambuyo hang taipani pomwe pali fundo tapo ngati munthudi akukuzuzula ndoti amene yodi akufunira adi zabwino kuti zako ziyende bwino ndino a Tonse Alliance mwazimvera nokha tapo even nawo sakuziwa time ija muli kwa opposition mabishop amakanena kuzuzula DPP mapanga accuse chani mapanga accuse DPP kuti sakuvera zimene mabishop akuyankhula panopa ndinuyo mabishop abwera kuyankhula inuyo mukupanga zimene zozo pano mungozemba mungota mukapanga kaya consult mzimu woyera kuuzeni mene mungayankhire zujenizo zimawawa ati zikakhala zili pa iweyo koma zikakhala kwa wina zinthu zimakhala ngati zili bwinobwino
so ngati mabishopu apapa akuzuzula ndoti akutifunira zabwino ife Malawi, akutifunaso zabwino, akufuna ndiso zabwino ine amene mukuyendesa boma kuti musinthe fafuna mupange succeed. Ndezili kwa inuyonso pano kutenga maganizo amene apereka mabishopuwo ndi fundo imene yankhula apapa Kamuzu akunena dizonda apapa ndagwirizana nawo ndithu kuti ngati munthu akukuzuzula amene akukonda ndi ngati weyo ukukwiya ndoti vuto lili ndi iwenso pano kala kaipe nguunguza kwaita anthu amene fika ndi pano ukuti chani nasa anthu chimodzi ndiwo ya izikomo ndamva ndichitapo kanthu osayimira pompo yayi kupanga ma steps kuona kuti munthu chache anthu kulakwa tonse tima lakwa aiti tonse ife tima lakwa njira koma munthu mtsogoleri wa nzeru akadzudzulidwa azibwera pambuyo kayi pang'ono ndi kuunguza mkati chifukwa anthu akamukudzudzula ndi kuti akuukonda mchikondi chimenechi munthu oti sakuukonda sangakudzudzula makoti pheya iyi timuonera amene koma amene amafika poyera nakudzudzula chikondi chimenechi anthu acha wathokozeko basi akuthandiza iweyo kuti usinthe njira zako zoyendetsera dziko la Malawi kapena zimene upangazo uli pa ntchito yanji ndiwo aja sadani athu yaye ndi khale nkatimu amene ali nkatimu asatenge mabishopu ngati adani ayi mabishopu ndipo kulankhula ngati ayamba lero ndi kuti ife tokhale basi mwadanafe munthu koyima pachilungamo suopa umangolankhula chilungamo cha dzulo chizikhala chilungamo suchalero osatenga masaidzi yayo akanakhala kuti mabishopu lero sakulankhula ndiye kuti amene analipo makali aja kanati aini mukonderatu koma iwo ali neutral ayimira mbali ya Amalawi the oppressed amene akusoweka chilungamo amene akuvutika lelolo akusowa chakudya Amalawi akuvutika ndo Amalawi kupita m'mashopu kuti akagule sugar azamu mchere tinguli apo koma ndalama yagwa mphamvu makampani akusekedwa anawo amene amathandiza kuti apeze kanga chepe anacha ntchito achosedwa koma kunja kuno kuli mavuto akulu ndipo anthu akukuta mano Malawi muno kuvutika ndipo akumvesa chisoni a Malawi ndi nkhani zonse zija munthu anzeru amakhala pansi ndikoyita namene ndabwerani pano zimene mukambazi tafotokozani akati okay iziko nakangoti timange bwanji pali anthu ambiri amakonda dziko lawo amalikonda dziko la Malawi tichite pang'ono break afotokoza bwino apa Kamuzu silingaonjezereso munthu ngati akukuzuzula ndoti amene akukonda akufunira zabwino kuti uchite bwino so I hope Tonse Alliance mukumva zimene akuyankhulazi bwino timapanga zimene zija out of love chikwa president ajene mafuna kuti apange succeed kwambi you really wanted him I really wanted him to succeed and I never hid it from him. I used to tell him I would like you to succeed. Ndi munthu amene umankonda umamuza chionani apa sipali bwino koma apa mutatetalebe zikoza uthandiza. So I genuinely wanted our president to succeed. Koma kuona kuti tafika hapa zinandipesa isoni kwambiri. Kuona anthu amene anakhulupirira alliance kutaya mtima kumene wachitika pakati pano zimandikhudza kwambiri. Chifukwa na Tonse Alliance Amalawi anayikhulupirira kwambiri. Anali ndi chiyembekezo chachikulu
kuti tiona kusintha nanga sinthu machokera kulamuliro wa DPP ndi mavuto amene anali nthawi imeneyi ambirimbiri. Ndipo Amalawi anatipasa mpata wonse kuti akaone kusintha, koma ndili ndi chisoni kwambiri kuti kusintha kumene amayembekeza Malawi kuja sikukuchitika. Mavuto akula. Kusintha sikuchitika. Ayi, kusintha sikuchitika. Ineyo I believe in change. Kaya kunena zoona kafurukoza zonama poliwo pokhala ndale akuti kusintha kumalo kuno sikunasinthe. Ndeno Amalawi ndi amene mungakhale jaji wabwino kuona ati kuti zinthu zasintha sizinasinthedwi. Apa Kamuzu kuti kusintha umene Tonse Alliance swachina Kamuzu anali goli limodzi imwe anapanga promise Amalawi asanalowe mboma zinthu apapa sizinasinthepo kina kalikonse. Akuvomereza ndithu ndika yakuwawidwa kasakuwawidwa sindikudziwa, koma Amalawi ndi amene munganene zoona zenizeni. For the sake of ordinary man. Kusintha kumene mumakufuna nkotani Kamuzu Chibambo. Anthu chuma chikhale kuti chikuyenda bwino. Chifukwa chuma chikamayenda bwino anthu amakhala ndi ndalama. Moyo sufika povuta. Lero ukapita mzipatala mankhwala osapeza. Ndiye mauza mapatient pita nikogula private mankhwala. Ukapita mashop mastore mankhwala sakupezeka. Zimachitika nthawi ya DPP and amene alipo pano amanya kuti mankhwala azikapezeka koma pano pa mankhwala sakupezeka. Muna ndikusintha amene timakufuna Amalawi. Ugule Azamu amene bagi ya chimanga lelolo. Anthu kuti agule bagi ya chimanga, even tini ya chimanga akuvuta. Even chimanga chokuti achipezenso. Pachamukumbukira kuti nali ndi chimanga cha mbirimbiri taibere cha mbulimo. Mene adbagi ingatsekedwa lero chimanga cha mbirimbiri. Koma kumene chimanga chimene chinapita mpaka pano sikudziwika. Wena nakwirapo ndi agwidwa mirado yake kete konzi. So chimene ndifuna chakuti anthu mavuto akula Malawi muno, anthu akulira, anthu akugona ndi njala, akudya zinthu zoti zosayenera zikuchitika moti Malawi muno. Panopo nanjiso mene akwizanso monga apanga revise minimum wage, anthu akuchotsa zinchito ndi anthu angasangalale.